Mi khat it ding hoihsa maw, hoihsa lo? Hoih na sak tawh na it phei leh, ngai uh. Na khuakbu tawh hoihsa na it phei leh, nang it bangin hong it kik kei leh telkhial lian ding. Ken bel it mai, amah hong phawk kei. Hi pah ai. Jesu in kei hong it hi cih i tel luatna tawh na it phei pen aman hong it kik lo hang phamawh lo hi ziau. Mi khat maw na maisak ding hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa. Hoihsa khuakbu tawh na maisak phei leh bang hong pai ding? Nung kuma khatvei ka maisak hi, nung kha zong khatvei ka maisak hi na, nung nipi a zong khatvei maisak hi na. Maisak ing e, ciamteh nawn keng, thumvei hi ta, ci ai ve. Mawhna maisak maw, mawhna khol? Jesu in hih lai-a Pa mawhna tam lua, nang maisak lua hi cih i tel leh i maisak lam kithei lo mawk ai ve. A khatveina om lo, a nihveina om nawn lo ai ve. Hehpihna enzen i cih tua hi mawk ai ve guai.